Idi pakasaritaan ti Pilipinas, nagbalik na sentro ti nadara aranget dagiti bakras ti Mount Malepunyo, kabayatan ti agtultuloy a panangraot dagiti Pilipino, Filipino guerrilla fighter ken American Liberation Troops iti pweras iti Japan, iti kapampantayan ti Southern Luzon iti May 14, 1945. Antay sublian dagiti pagdeng iti report ni Anjel Kim Pengosro. Dakkel tinagbalin nga akem daytoy aranget iti panakawaya-waya ti Pilipinas idi maikadwa agubat sa nga lubungan. Nadara arinupak na imalditen iti pakasaritaan ti lubong. Nangrugi ti gubat sa Jay Pacifico, kalpasan arinugyan arauten ti Japan ti balasiw ti Asia ken rehyon iti Pasifiko apakairamanan ti Pilipinas taon 1941. Talo a tawon ang naipasidong ti pagilian iti bilag dagiti Hapon anang itunda iti rigat, panakadadael ken panagamak iti komunidad dagiti Pilipino. Kadagiti akanito, saan na mabilang dagiti Pilipino asimmanib iti underground resistance groups wenno guerrillas. Nang bukol dagito iti nalimod a misyon, nagkalap iti impormasyon nang sabotahe iti operasyon dagiti kabusor ken nang salaknib kadagiti sibilyan iti laksid ti limitadong armas ken abasto. Kang runaan na nagbalin nga igam dati na laos agagar ang makaakal iti panangtengel dagiti Hapon. Kabetan na, nagbalin ang natalged akamang dagiti Hapon ti Mount Malepunyo, gapoy tinapuskol a kabakiran ken dagiti nalimod a kuweba. Nang ipasdekda ka dagiti bunker ken nalimod a kampo iti intero a kabambantayan, anang parigat iti operasyon militar kadagiti umababante a pwersa. Napatag tinagbalin nga akem ditoy dagiti guerrilla a Pilipino, gapo ta pamilyar da iti lugar. Intulong da dagiti tropa ti Amerika kadagiti nalimod adalan iti bantay. Inadal da ti posisyon dagiti kabusor, ket nangisayangkat da iti sorpresa a panangraot, anang pakapo iti depensa ti Japan. Nawaya ken epektibo dagitoy a nakapagtignay agsipud ta kabisado dati rehyon. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw ti nakaro arinupak, baligi a naikutan ti pwersa ti alyado dagiti sariked-ked ti bantay. Tinasao a baligi tinang pakapoy iti operasyon dagiti Hapon iti abagatan a Luzon, ang nakatulong iti panakawaya-waya ti pagilian iti dayta a tawen. Dakkel tinaitulong ti panagkaykaysa dagiti guerrilla a Pilipino ken tropa dagiti alyado iti nasao arinupak. Tapno maminpinsan a magun-od ti waya-waya ti Pilipinas, kalpasan ti gubat. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.